Azul fell-akent. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz. Bonne année à toutes et bonne année à tous. D ayen i yesferḥen aṭas. Ass-agi d inebgi n terbaɛt-agi n yilmeẓyen, am zik. D ayen yessefraḥen ma tafeḍ akka ilmeẓyen am wigi ssulin aswir n talɣa neɣ n lmusiqa taqbaylit. Abeɛda daɣen ayen yessefraḥen aṭas, fkan azal i wawal, fkan azal i teqbaylit. Ad deg yir luḍa, zik qqaren alma, ad deg yir luḍa, taqbaylit-nni, zik-nni kulma, ass-a tenqedwa, ula di tizi, ugadeɣ azekka ad taweḍ ɛedli. Tamazirt n ṛebɛa, tamazirt n ṛebɛa. Yebɣa-iken lḥal, a tarwa n leḥlal, ay iɣder-iken lḥal, a wid tt-iḥemmlen, a tarwa n leḥlal, teḥḍam i lmuḥal, teqqlem d imcumen, sxeṛben-aɣ timsal, wid ten-innumen, am ur tezmirem i ccwal, d acu d-yeqqimen, am ur tezmirem i ccwal, d acu d-yeqqimen. Ttaya tḥemmalt, a taddart n lḥif, tenca-d tameggast, surta-d seg ibki. Ttaya tḥemmalt, a taddart n lḥif, tenca-d tameggast, surta-d seg ibki. Tiseḍwa n tuzzal, ur ḥebbsent asif, ad tdegger taclalt, ad tɛeddi aseqqi, ad thudd s tɣawalt, ticban-nni, ad thudd s tɣawalt, ticban-nni. Akka ay teḍsa, icerhen iman-is, atmaten uxeṣṣar, ay d at sservis. Akka ay teḍsa, icerhen iman-is, atmaten uxeṣṣar, ay d at sservis. Fkan-as baba, winna d yeḥbiben-is, ay nekk i Ǧerǧer, yeffeɣ-as-d iles-is, ama ɣezzif leɛmer, ma nelḥa-t ijdi, ama ɣezzif leɛmer, ma nelḥa-t ijdi. Di Tizi Wezzu, ṣṣenf-is dayen, ay yettru wezzu, ḥesbet tezmrin. Di Tizi Wezzu, ṣṣenf-is dayen, ay yettru wezzu, ḥesbent tezmrin. Alɣem yetthummu, ṣṣut di sin, ḍerbet tcennu, lɣaci ad tɛeddi, urar ad neḥmu, a tiqbayliyin, urar ad neḥmu, a tiqbayliyin. Yiwen akken i d-yuki, ccuruq yeldi, yiwen acenfir yuli, Ar deffir yezzi, yiwen a yettbibbi, yiwen d asekani, wa yesber yettgani, alɣis di lbari, yiwen a yettleɣwi, yiwen a yettleɣwi, yeffeɣ-d si ttberna, yiwen yettɛerri. Yiwen qenduri yettazzal ɣer lǧameɛ, yiwen d arɣani ar lǧamiɛa, yiwen a yettwali, yiwen a yettwali. Tanemmirt-nwen imi d-tettasem ar tmeɣriwin icban tigi, ar tmeɣriwin n wawal, ar tmeɣriwin n teqbaylit. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ i warrac-agi, bonne continuation. Ssarameɣ-asen ad awḍen ayen ssaramen. Afus, afus. Akken ad d-rnuɣ nekk awal ɣef Zedek, donc, d amecwar iḍulen aṭas, aṭas. Acḥal n snin-agi tura? Nekkini? 83, 35 ans. 35 ans. Allah ibarek. Donc, teẓram amek yella ad tafem llan wala ara di Facebook, mais yettheggi tameɣra di le Zénith en 2020, donc, genre, le 2 janvier, c'est ça ? Le 2 janvier 2020. Donc, yuklal, il mérite, inchallah, ad tilim akk yid-s. Afud.